Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Guarni mingguta sadarion ima minggu okuli namar lapatan saitongdo mangaranapi mataku do Pak Jehovah. Psalmen 25 ayat 15a. Doh topik marhamu baun niroha asaunang mago atong tapuji matuhatta marhite deta nomor 654 ayat sada dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot goarni todi porbadia na tumo palangit dot tanon. Amen. Saitongdo mamerengi mataku tu Jehovah. Aibana do mangenet patu sia jorgong. Saido pakon maau jal asiro hamdiau. Ai pujung jala dangol doau. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku. Ale debataku marhapo satu hodo au. Sayunang paila au. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang para siroha na sumurung di sudejolma dang diolani ho anakmu na sasadai dilehon hodo ibana humoko pami mamorsan dosanami sahat tuhau na pinarsilangi saipatogu marohanami asau nang ganggu rohanami maka porsiai hasesan ni dosa nami. Asau nang madele hami alani dosa nami. Alai asapos situ tu rohanami diasi ni roham na godangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haholongan ni rohami. Amin. Maredehita sianedeta nomor 24 ayat sada.
tatap hamion napungon deson anarat pujian nami dengan nibasam di hami tatap hamion napungon deson tatangihon ma sikat ni patik ni debata di mingguta sadarion ima sian ulaun ni apostel bidutolu ayat 10 sia atong pauba jala paulak hamuma rohamuna asa tarsesa dosamuna atong rak mangido mahita tutuhan debata ale Tuhan debata saya pergugui mahami ranglaon na bartupati mare dehita sia buku de nomor 600 sia sada dot 2 Tatopoti ma dosata na godangi tuadopan ni debata martangiang mahita halea manami jala debata nami na di banua gijang pargogo na sohatu dosan pardengka basa doho jala rodi saleleng nileleng na doa sineroham sai marpamuati maroham di hajaton nami jala sai unang beingot akka dosa nami ay jujut dohami mardosa marado pokko jala jujut do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam ale Tuhan Jehovah sayunak paingot-ingot pangalausion nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ale Tuhan debata hatuaw nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Pabigema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata. Debatado na mamitori. Isero na madabu mamakoan. Kristus Jesus do naumate, alay dada holani, naumula mangolu do, jala di siamun ni debatado ibana mangodihon hita, hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita Musesia nedeta nomor 437 ayat 2. Dapat sambuloki dong Yesus maringan dia nung asal sakit di bayu darnai dong Yesus maringan dia dong Yesus maringan dia dong Yesus maringan dia dong nasonang doa duk tu Yesus ora dong Yesus maringan dia. Tatangihon ma turpuk epistel di mingguta sadarion natar surat sian Yesaya 55 mamuka sian ayat onom sat rodi ayat sia tajahama marsikan sorin. Sai lului hamuma Jahoba bican tarabai dope jupang ibana jauh hamuma ibana bican jonok dope ibana. Ai dada pikiraku pikiramu nai, jala dada dalam muna akadalaku ninna Jahoba. Ima sahatna. Mertua doakan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian edeta nomor 655 ayat sada dohot ayat 4. Sama
surga ino jon manapun arbuju jon manapun arbuju sonang ibana di portilion nangis surga ino Tahatidakon ma hapor siautai sona hina tidakon ni dongata sahapor siao di sadok portibion rakma hita madok hau porsea di debata Jehovah hidup ama pargogo na suatu dosan na temo palangi dotan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sadai imana tenubuan si Maria naga bega biasa to di porbadia adora sobo Tuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mati terpaja loy banali hau pinor silang na tuat tu banatoru dunditan na mula mangulu di hari patoluhon na manai tu surga lahun tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosanya isi mai bana pamula sutano mangumi halak na mangulu do na mata au porsea di tordi porbadia telaroksa dan dia na badia uria to panala Kristen akan na badia do dia sani dosa do dia taina madok mula mangulu soda ini halak na mate do dia ngeluan na sora sudah amin. Tikting namasa di Huriata di Mingguon tanggal 20 Maret 2022 na parjolo ruas nataba tajalodo gabe ruas ni Huriata ima keluarga Daniel Jeffrey Simanjuntak inang Priscilia Johan Putri narosian Gereja Kristen Jawa GKJ Kebumen inganan nasida di lapangan tebak wik onom na paduahon na naing marbagas tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pabagas somma Norman Prima Andriu Siaturi SSI anak niamata ganda ha Siaturi tubuh ni inata situa Reni Risma Boru Pasaribu ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Perum Kota Wisata Klaster Florence di Wik Walu. Dohot Orwana, Dr. Gigi Sinta Boru Silaban, Boru Niamata Antoni Silaban, Tubuh ni Inata Nova Tamara Boru Lubaturuan. Ruas ni Gereja Masehi Injili di Minahasa, Resort Wilayah Amurang 2, Sian Huta Kawangkuan Bawah, Sulawesi Utara. Pamasumasuon di Patupa hari Sabtu 26 Maret 2022 di Gereja Masehi Injili di Minahasa, Resort Wilayah Amurang 2. Napatuluan ruas na Marsahit. Tabuama ditangyakta akar ruas ni Huriata na di Bagasan Parsahiton. Amang D Tambunan, Wiksada, pemulihan di Bagas Nasida. Nyonya Tapubolon, Boru Napitupulu, Wiksada di Rumah Sakit Harapan Bunda. Nyonya B Sihaan Boru Siagian Wiksada di RSUD Seracas. Nyonya G Nenggolan Dr. Gigi P Boru Napitupulu Wiksada di Rumah Sakit Harapan Bunda. Amang Situaha Sihaan Wik 2 Isoman. Nyonya Situaha Sihaan Boru Panjaitan Wik 2 Isoman. Nyonya J Manalu Boru Rumah Horbo Wik 2 pemulihan di Bagas Nasida. Luciana V Boru Manulang Wik 2 Isoman.
Andreas Litonga, uik tolu pemulihan di Bagas Nasida. Amang A Marpaung, uik onom di RSUD Cipayung. Nyonya J Ambarita berusiaan, uik walu pemulihan di Bagas Nasida. Nyonya CST M Napitupulu boru Hutahayan, uik Sia Isoman. Amang T Limbong, uik 10 di Rumah Sakit Melia. Nyonya T Manurung boru Sirait, Opu John Naroboru, uik 10 sada di Rumah Sakit Budiasi. Nyonya C Manurung boru Sihombing, uik 10 sada pemulihan di Bagas Nasida. Amang A Malau, uik 10 sada di Rumah Sakit Pasar Rebo. Alfon Gultom, uik 10 Isoman. Napa opaton pawor haton situa pensiun. Sadario di permingguan pukul 10 WIB, ima acara pawor haton amang situa Wilson Gultom, sian wik 10, memasuhi masa pensiun ala nonggok umur nasida 45 tahun. Laos papungu pelea dohita di tulu hali permingguan, duk siduk permingguani, patu-pauta do acara ramatama di GSM Gloria lantai sada, ima tu amang situa aha pasaribu wik pitu, dohot amang situa uwe gultom di wik 10. Napalimahon partangyangan wik. Hari Selasa 22 Maret 2022, patupaun ni huriata do partangyangan wik sada sahat wik 12 di gereja dohot live streaming. Dimulai pukul 10 sia wik. Nama dohoti pertangyangan wik di gereja ima ruas ni huria naung divaksinasi. Tuan rumah sian wik opat. Nomor ronom ruas namoding. Nunga marujungolu sahalak ruas ni huriata ima maringan pardede nahinan opuni si Hanadoli. Umur 64 tahun. Hinabaluhon ni Inata Rumita Burwa Barita. Maringanan di Jalan Abdurrahman di Kelurahan Cibubur wik 10. Moding na di hari Jumat 10 Maret 2022. Tuudian hari Sabtu 10 sia Maret 2022 di TPU Susukan Siracas. Nuaing sahat mahita tu acara marningot ruas ni huriana moding jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ningolu ni dongat taon, laos payangotok kita do sude, nang hita pe disedatiki tong dosongon nasida ikomoding. Alani toktong mahita marpakrimon na mangulu saleleng di Portibion, jalasay hubas manaksa di hari pehita laho manadikon tanoon. Taingon ma hata ni tuhata di pangukapos 14 ayat 10 Martua maak kanamate di bagasan Tuhani, olat nion, tutu di doktor di, masohok manasida sian parukilo nasida, ay namangihut ma tunasida niula nasidai. Tabuang masude keluarga, naksisolhot na tininggalhon ni dongata ng jumolo modingi, asanggiya ma tuhata na mga puli nasida, alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Say masih Tuhan
Katikting na mangihut boy matajaha nadong di warta jemaat song 5 tikting di mingguta sa Darion. Marede mahita siana deta nomor 670 mamuka siana ayat sada tapasahat ma pelian sada a dot sada b.
berhembusanmu Jehovah, berhembusanmu nikmatkan, berhembusanmu Jehovah, berhembusanmu nikmatkan. Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di mingguta sadarion ima minggu namargoar okuli saitongdo mangaranapi mataku dopak Jehovah. Alani tatangiho mahatani debatana gabi berita nauli dihitana tersurah di Lukas bidu 10 ayat sada rodi ayat sia dohot topik marhamu bauni roha asa unang mago ta pehutihu mahu jahahami Lukas 10 ayat sada rodi ayat sia songonom mahatana adong manaro ujui pabuahot tuibana taringot tuak kahalak Galilea na didurus son silatus do mudar nasida gabesaur tu na pinelehon nasida. Jadi nina Yesus memangalu nasida na diagam rohamudo perdosaan halak Galilea martibakus saluhut halak Galilea ala songoni dia hap nasida hudok madihamu dang anggo somu baru hamuna la songoni do hamu mago muse manang na diripuhamu anggo nasa pulalu halak namate ditinggang palas-palas na disiloam parsalan sian sude panggil sini huta Jerusalem hudok madihamu datung anggo somu baru hamuna la songoni do hamu mago muse dungi dihatahum ma uppamaun adong ma disada halak hawara nasinuan na tu porla anggurna jadi romai bana mangalului perbuena hape dang adok Jepangsa gawenin nama mandok sula porla anggurna nunga pola patulu taut tonau roma mangalului perbu di hawaraun loso Jepang taba mai aha pola magopota noi bainonna alai di dokima mangalusi tuan nami luas medisi satau non asa sanga hupakkur humaliang bonana mabenapa tu si angget ol mar parbui tujulon alang goswada tabauma disima sahana horas marihita saluhukna. Jadi molo tapai hutihut aka peristiwa-peristiwa di tahun 2022 won buido honon pitorsona isosak do situasi molo di tahun 2020 nasalpu holasada Januari pitororu pani tamu tidak diundang di inganan nasing di daerah nasing di tero banjir 2022 songoni do. Adong dua ke situasi-situasi yang sangat mengganggu bahkan merusak yang tanpa diduga-duga. Adong do disada luat disada negara terjadi magempa dampak nina gempai lebih kurang ma 700 halak namate. Sekitar bulan Februari disada negara. Jalan Onggeri di bulan Januari
di Sadan Luat terjadi gempa, dampaknya lebih kurang 200.000 halak na mati. Masuk manusia itu luat ke Indonesia, adong di tiga daerah na mengalami gempa manak tsunami. Adong maaka efek-efek dampak saat tuna baru-baru di Sumatera Barat adong tiga hali terjadi. Ragam dapat dapur pandangan. Di negara asing adong do nabarani hal amat dokon, itulah kutukan Tuhan buat kamu. Rimas ni debatado tuhamu, tubang somu, ala songono pangalahomu. Ima didok secara terbuka. Uhum ni debatado tuhamu, ala ni pangalahomu, nasusumaninin. Akana songono memang nama cengeri. Ai masa do songoninang di tonga-tonga ni pernguluh tahun. Bitor selalu menyikapi uhum ni debatadon. Uhum ni debatadon. Saya bitor songoni. Tohodo yang bersalah dihukum. Tohodo halak namar dosa ikom mate. Ai upani dosa do hamatean. Alam unang salah hita. Unang alamasa di san itor tadok rupani ima. Ala ni hajahaton nasida doi. Juga dia dong merlanggar rupani mati saripe ima. Nasobongan na saripe. Unang manyan masa nasongoni. Ayolo rupani sarobongan maama merdalani. Lao markor ningo majutu sada luat. Sehingga mobilon, ay si rupang kita nasomaridi inna. Gabi say turuh menuduh, salah kurubah, arun nasomaridi manang nenda rupani. Alay, ay si ro ayahmu pinada. Bunga kormah mulao, martangi yang penang martangi kamu inna. Hape martangi yang itu lagi, mobil itu nasiga. Alay songoni masih patah, tuding menuding, turun menuduh, salah menyalahkan. Gudang kena sotatusi di perjalanan di ngulutau. Bisa saja seseorang mengalami sesuatu yang sangat-sangat sakit, sangat-sangat berat. Tutuk taruk kuni belgani dosa nayati. Jangan-jangan itu adalah sesuatu berkat bagi dia. Songo si Paulus nama dok di hagaliokiru amargogo di mana. Dia yakin percaya bahwa di setiap peristiwa yang membebani dia dipergugui Tuhan itu. Jadi gurang akan asotatusi, makanya ketika kita menyikapi boy gabi salah. Sarupa songon pakatun tidak danak, danakon bohama kurang takkas pangatusyonna. Alay tikos de rohana. Anggo salah do hita menyikapi burga bisiga. Jadi Roma sada anda tua-tua. Manopok keluargana sekutan, sekitan. Roma tu Jakarta manopok pahopuna. Bapahopu dalalasa rohana ropungna. Ia ajak mamarno nangi pungnon. Songonom mamar minggu sekolah minggu. Hula mula sekolah minggu. Mula marminggu. Itu rode mana madapot nupung nema kata-katai. Opung, apa? Ini opung nih. Tadi kami sekolah minggu, diajarin guru, katanya semua manusia mati. Sudah dua pena jolmo mati. Ahido, sudah dua jolmo mati. Presiden pe mati do, gubernur pe mati do, padi pe mati do, sudah dua mati. Inna opung nih. Kalau semua mati opung, jadi opung kapan lah mati? Inna. Betul mangam, babima iturinna. Dang disangka danahi, songoni respon yopung nei, bolang babima iturinna. Bemalam nei, dang bumurum danahi. Panas dingin. Kenapa ini nama nei? Dakalusannya.
Ala terbayang imana di pabolang dia pung nei doh di hata. Bebemima iturin na tu. Ay suridu jol mamate. Opung nei rumah dokoni. Baru dak dan lagi. Ay narohon dan lagi bahasa tung mati fang sugu opukon. Adi gam opung mate nen naro. Beturisong ga imana. Dangarong salah ni dan dahi. Tapi kita merespon begitu reaktif. Ngahu pa gua di acara ni ina di Kinasalpu. Bangga danahi masuk koran. Adong opung donongan na masuk koran. Jadi do imana ma opung nopung kapan nyopung masuk koran. Sungun bang gimana tung masuk koran opung na. Opung ni halak dongan na. Kapan nyopung masuk koran? Kenapa rupanya? Opung kawanku masuk koran. Mana? Tunjukkan dulu mana korannya. Benar. Baru ma paupung ibu masugut. Ini lo pun masuk koran, pun kawan kena. Habis foto amur koran ini, buah-buah i balik ni koran ini, buah-buah saruma tua. Itu tu. Akan mulu i hitan, ibad di koran, buah-buah saruma tua. Imam magabernya matai, namun dingi. Baru apa punong. Dan dia tu si, saya naik foto macam, alih beng. Gubernur pun di nongaku narwana. Dia mau pukul masuk koran mesti songkalakan. HP lapatan ni memang ngasih. Alai songoni marupani gurang dona sotatusi alai tasikapi. Jalai du turpuk tau. Masa mana masa. Ipamati silatus Madison. Taruk majo halak Galilea. Manang nabohama pangalahuni. Itu radong do melapor tu Yesus. Bereng manikan. Ala ni pangawlone ngay pamati bana. Daksongoni ninna Jesus. Daksongoni. Manangala ni pangalahon ape manangala ni kejahatan ape mati. Ale daksongoni. Adong muse kasus na paduahon. Tagabar humajong pajong-jong palas-palas ni gereja. Habis di kina pajong-jong palas-palas ni gereja, mereka palas-palasi mati 10 halak. Itu dohonom ma ay memang kalau aku nak berdosa ro. Ala ni durang dilos Tuhan yon, pajong-jong palas-palasi, itu mati na sida. Daksongoni. Apapun itu yang membuat dia meninggal dan gabi dohonot na sesuatu taringo tunasida. Dirita mata parisoido. Mulu tabere kala mate lau hita tusiahado di rohatta nakaning dijaha na martiting ia taringo ti permoding na maton sunggul-sunggul lo tuhita pabuhok kita be na moding lo. Jadi kita pergi manikir mamereng bukan hanya sekedar turut berduka down. Ale paingotan pasunggul hok kita hita penalau salpudo songonang jumulong. Jadi tu dirita do hita. Moladong sesuatu yang terjadi dialakan tu dirita do. Ai madah. Ai mata matai pas minum do. Paguda kuharwa minum gabelos pendarahan ma gabelos mati. Dan gabir ay memang nak kazara ni hulan nabi nundu kari juni tuiba ma imarang gua jora nama wah songot topik tau muba nama wah sutong magu. Jadi semua peristiwa-peristiwa yang terjadi di hadapan kita paingotok kita doi untuk introspeksi dan gabi kesempatan dihitai ima natakangan natungi ima najahatan ni patut dosongoni dan oleh marilah kita belajar dari semua peristiwa yang terjadi untuk introspeksi diri. Bolo tabuka deta nomor 300 lalu di dok songonon. So majo jala pikir. Lau tu dia lah kami. Lau tu dia dohita. Jadi diri taruh tapi kiri tu dia dohita. Otik nai nama ho. Jala ido na dipengot Tuhan Yesus maritisado pama taringot tuhawara pohon ara disuan na manua ma pohon ara
Ipai mama, anggo biasa na. Bangarong dia perbuena. O nga 3 tahun. Siya lumao si luluy. Nangarok perbuena. Pero na punasay. Ay tabahom bay. Ay marhuwa pa pojot to ni Sony. Taba may. Anggo sorong kunana. Taba may. Alay Roma na mangulay. Tuan nami. Unang maju. Unang maju si mate-mate. Unang maju si taba-taba. Liam maju tiki. Pinomak 1 tahun naik. Asa huparinggat jo. Asa hupu jo. Mudah-mudahan mar perbuwe. Alay mo sa mar perbuwe 1 tahun non. Tabahom maisi. Artinya ada kesempatan. Alani do mu bama aso nang maguin. Jadi dihita pesa luhukna. Sotong taytong alani ti Costa asa budu pita saha tu sonari bertahan mangulu. Sotong taytong alani malotta. Betul lo hita diajari mar masker, menjaga diri, menjaga jarak, cuci tangan. Alai saluhuk na yang sini rohani debatado. Aina somar masker medisi. Mar lapis-lapis. Dangalani hita. Asini rohani debatado. Alanido okuli. Mar panata mahita tu debata para si rohai. Asa marhite asini rohanin. Boy suat di rohatta mubana unang marok kita tutunian na berkeras hati na mertakang ni roha alai na yang mata bau barohatta. Mari kita melihat semua yang terjadi ini menjadi pembelajaran bagi kita untuk lebih mendekatkan diri pada Tuhan kita. Hidup ini adalah kesempatan. Tapak kema kesempatan nong ngolo didok pai mama 1 tahun naik. Setong tetong 1 tahun 30 nomari satu kena naksungoni. Alai tapai mama manang napigari naik pai, manang napiga detik naik pai, tapi ini adalah kesempatan. Kesempatan merhua paturiho dirita. Atong tajamot tubema dirita unang setu halak kita manatap ala itu debata mahita marukuli manatap asa marhite sodang nasib debata tiur rohatta madalani perdalan ni mulu taon songonima nang tu amang gultom amang situa na sadarion di paborhat huria gabe pensiun porsiado hami amang di perdalanan ni ngolumuna songon na poso manang perhalado ni huria perhalado di debata mangula siap pelayanan muna ragam doakan lebih nulus muna alai marhite hatan di tuhatan apa ngoton okuli marpanatap tu debata songonima torus amang di ari-ari setelah masa-masa pensiun dijalani mar okuli ma totong amang rap dohot keluarga marpanatap tu debata mangasahon debata asa totong di bakasalas ni roha amang dohot keluarga saluhuna dohot pinopar mamulus ari-ari ningulu si pasahaton di Tuhani tu keluarga nang hita pe saluhuna manata mahita tu dibata asa marhite jupang di hita perguruan kesadaran gebetuk hita mangulak kaulota o Bartolomo ni rohani dibata martangyang mahita. Oleh tema Tuhan di pengotodo hami marhiti hatam di tikyon asa mubah hami asa mar ukuli mar panata unang mahami marguru tu diri nami manatap tu diri nami ale marguru mahami tuho asa marhiti perguruan nami Tuhan dang marroha diri dang martakang dang marjugal ni roha. Ali Tuhan nami dilihokod pede hami tiki parasian. Naing matututiki parasian non pakyon nami lau marhamu baon. Pajonokko diri nami tuho paturehon pangalaho parangin nami bi. Tuhan nami ditikyon marlas ni roha do hami marhite natab baruas ni huriam ima keluarga Daniel si majutak
Doa inanami Priscilla Johan Putri. Tuho mahupasahatami keluargaon. Asa totong na sida keluarga nama Rukuli na si marpanatap tuho. Song onima yanakon nami nalau pajongjong par rumah tanggao Norman Prima Andrew Centuri doho Dr. Gigi Sinta Boru Silaban. Tuho mahupasahatami sakap nalau sipatu paun nasida manjalo pasu-pasu pabagason. Homa Tuhan nama juluani sudia kaulau ni. Asa denggam merdalan sakkapi ben sangat di guarmu. Gabelas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida, keluarga siaturi dohut keluarga silaban. Song-song ni doh pasahatam itu akaruas ni huriam nama ulang tahun. Homa nama masu-masu nasida Tuhan asa totong marlas ni roha nasida jalamar okuli. Ditadda nasida dengan di masamdo molo petabau murna nang keluarga nama ulang tahun ali Tuhan sehoma mangguhilas ni roha di perdalanan ni rumah tangga nasida asa totong ho dipuji ho dipasangap di tonga-tonga ni keluarga nasida upasatami do tuho ruas ni huriam na tongo di bagasan persahito na pala di tikyon. Homa Tuhan nama daun ni nasida. Secara khusus amanami amang de tabunan nyonya tapubolon boru na 70. Nyonya bisyahan boru siagian. Nyonya genang kulan. Dr. Gigi boru na 70. Amang si Toha siahan. Nyonya si Toha siahan boru pajaitan. Nyonya ji manol boru rumah horbo. Luciana boru manulang, Andreas Silitonga, amang Amar paung, Nyonya Jaya Barita boru siahan, Nyonya Cala Sito Emna 70 boru hutahayan, amang Teh Limbong, amang Teh Manurung boru Sirait, Nyonya Ce Manurung boru Sihombing, amang Amanalu Alfon Gultom. Doakan nasoha guarak kami Tuhan molotung piak di podomanna di parubatanna, sayhoma maddauni. Mananggali kanasa sahit jala totong paingot pasungguluhon asamar panatap na sida tuho nang keluarga na pature-ture holas ni roha asamar hitelas ni roha na siyan ho na sida mendampingi melayani keluarga na di bagasan persahiton asima roham Tuhan song ni mapasatami tuho keluarga na marsitaonon keluarga pardidi tuho mapasatami inanami opun si Hanna boru abarita sehoma mangapuli keluarga onali Tuhan sa totong benget inanamion rap doho pinoparna madalani ari-ari ni ngoluna di botohodo di bagasa persahiton nang inanamion alani patuk gogona rohana pikiranna law madalani ari-ari ni ngoluna dipudi ni amanami nang jumulun asima roham. Wasatami matuho sudi program ni huriam. Nalau si patupaun nami di HKBP Cibuburon. Sehoma mengajari kami manuturi akan naposom perhaladom mangulahoni asa boy dengan gambar dalan ditupahi seluruh ruas ni huria. Ali Tuhan nami dang lupa kami membutuhkan kadosa pangalason nami asima roham. Sesama Tuhan kadosa nami asa tamah kami di julum. Marite Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Tuhan baik, Maha Kuasa,
Sonari masuk mahita tu acara pabrohatun situan na pensiun ima amang sitowi gultom edita nomor 120 sada ayat sada las hujo hami mahala amang dot hala inang rotu jolo. Kadongan tede donoang di tong-tongata jongjong di jeloon ima amata situa Wilson Gultom nunga digo hitiki panggulon nasida di huriata nama cok mana sida noang sian haparah ledon ni huriai alani na tamado pasahatota mola te godang tutu hatta naung madongani nasida na salelengon alani dihamu dongan parhalado amang situa Wilson Gultom obar aturan doh peraturan HKBP nungga digogi hamu pajuon nasahat tu hamu marhubas di huriatta mandok melate do huriau tu debatan na patahu kamu marhubas di huriatta alani tamado huriatta pasahatun maulate di pangulono munan na salelengon angget ma perboe ni nahiru na ni hubasamuna GBP lenautus jalan mabua pasu-pasu alani jongjong mahita sahuria lau martangiang tutu hatta ali debatan nami naguk asiroha dot kholong niroha nasutar dudu doho mangasahon kholong nirohami do hami ro tu rupamu lau pasahatun hamuliatun nirohanami siala pangurupiomu di naposomon saliling di pararho makubasi di huria nang naposompe nang marhubas na nasalilingon jala mamuka sadero pensium masian ulaw ni saya ramoto ma tungpe marujung pangulon nasida ditikon saya ramoti ma jala patugu ma pos nirohan nasida tuho tangamu nagok pasu-pasui mamanugundugunda sida dia ka ari-ari ni hatuona asa totong maneli tuho asen hodo haror ni sonang ni roha dame do las ni roha napolin aku ni dang lupa hami mangiru tuho Tuhan yaitu ngadong hagaleo do hakurang ni dongan namion di pangulon na salelengon holong mima makukupi saluhuna pinuji maho Tuhan rodi saleleng nilelengna amin udul mahita asarap hita pabarhaton amanami nanami dongan perhalado tujolo mahita las dijahma eska pensiun
Penasehat matomang sekretaris majalah surat SK pensiun. Usaha kami majo eskani amang situa Wilson Gultom. Surat keputusan pensiun sintua atau penatua nomor 041-3 Romawi-2022. Pendeta Resort Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Cibubur yang berkedudukan di Cibubur menimbang perlunya melaksanakan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 tentang masa pensiun sintua atau penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 25 ayat 6.6 tentang pensiun sintua atau penatua HKBP, memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama Sintua Wilson Gultom, tanggal lahir 17 Maret 1957, ditahbiskan Manang Majalah Tohonan 13 Desember tahun 2009. Pensiun Kamis 17 Maret tahun 2022. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas sebagai penatua Hapar Haladoon di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Cibubur tanggal 20 Maret 2022, Pendeta HKBP Resort Cibubur, tertanda tangan Pendeta Posma Naibaho, Sarjana Teologi. Ale na poson di debata. Mardongan pos nirohan di debata ama. Doon anak na Jesus Kristus. Doh todi perbadia. Hupa borhat tami mahamu tu namar pensiun. Sai di parar tuhat tama pakku basya muna nasa lelengon. Jala di ramoti mahamu. Diaka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Riwayat pangulaon ni amang Situa Wilson Gultom di HKBP Resort Cibubur. Di tahun 1930, mendaftar manasida gabi ruas ni HKBP Resort Cibubur, hati-hai masuk manasida di pengumuman Korama HKBP Cibubur, jala ulaun nasida di hati-hai gabi pangajari manang nadirjan membantu. Di tahun 1933, masuk manasida gabi seksi musik, ulan nasida di hati-hai pemandu lagu di Ganup Parmingguan. Di tahun 1936 dibentuk ma hati-hai pengumuman kor wi onom di mana gabe wik 10 sada dot wik 12 sesaunari. Terpilih manasida gabe pangajari dirjen di wik 10. Di tahun 2000 terpilih dua mangong gabe anggota Dewan Marturia di seksi musik 1 Maret 2010 sada dot ulaun nasida di si pembina seni suara di seksi musik do pembinaan tu RN HKBP. Di tahun 2000 lalu terpilih dua mangong gabe calo situa sianwik 10 learning manasida 1 tahun 2000 sia. Di tahun 2000 sia ditabisan manasida ditabalhon manang ditabalhon gabe situa manang parhalado di HKBP Cibubur tanggal 10 Desember 2000 sia. Di tahun 2010 sada terpilih dua mangon gabe Dewan Marturia 2 periode 1 tahun 2010 sia. Di tahun 2010 mangula dua mangon gabe panitia pesta ulang tahun di gereja para nama dohot wakil ketua di pestai. Di tahun 2010 sia terpilih dua mangung gabe panitia pesta ulang tahun gereja dohot para nama
dihati-hai gabe ketua panitia pesta. Di tahun 2010 sia April 1 2022 mangulado gabe perhalado satu na pensiun sadarion. Pensiun namangon waeng ala nonggo umur nasida 65 tahun. Lelengna mangula di HKBP Resort Cibubur lebih kurang 10 tahun. Songonima riwayat pangulaun na maksituon na buhay hupati pahami. Saya di pasi-pasi tu manima salut akan anulan amangon salilengod di huriat tahun. Jalali ramote mahamu rap dohot keluarga. Jakarta 20 Maret 2022. Jadi di hita saluhukna manami inanami do yanakon nami saluhukna. Ngata bagi nak kaning ulaun amang situa gultum marhalado songon situa 2000 sia. Jalaragam dua kaulaun di Batu Panasida dada hola situa aledo dia ka aktivitas nasing saat tu kepanitiaan. Alani songon tadda nilas nirohatta HKBP Cibubur atas nama Nihuriaon jongjok kami di son perhalado pasahaton cendramata tunasida. Jadi molo kami pejongjong di sona manginang naung rak mahita ison lau pasahaton sisa datang yang mahita. Jadi dia manggultum di sona teh sian las nirohan Nihuria upasahatami ma cendramataon asangget totong tarida nasada duhita di huriaon mole penunga pensiun hala amang. Tabana pinasama tu partam. Salam. Oras madi tak salut na. Oras. Mula tema tadok putu hatta perdengar basai. Alaboido hita rap marminggu di sadarion sekaligus paborhat amang situa Wilson Gultom marpensiun. Songon diaturan ni program ni huriata naung tatolopi molo marpensiun situa di pasaha ma cendramata sian sude ruas ni huriata godang na 20 gram emas doho papungom mamuse pelean ditulu hali par mingguon imana yang penasaton nami sonari godang na 15 juta atas nama jemaat dot paralado ni huriata pasaton selamat mapersiuma di amang situa gultom siang dia malam tuhi pas nama di marpersiunon khususnya untuk pelayanan week 10 amang pisiun perhalado ni week 10 pangidoan ni sudah ruas ni week 10 unang makurangi pelayanan ni amang tu khususnya week 10 umumna tu huriat tahun sehingga ma di tempat hatta kesehatan di amang sonang bagwa kaparsaiton rap dohok keluarga tapuji ma tu hatta boleh ada ma dita salutna horas Ya pinang hidup mah tuh manami nanami ulah tinang atak. Tinasa matiki tu amang situa dohot nala inang lau mendok hata. Jadi siapa?
Tes. Oras madihita saluhutna. Oras. Mauliati ma di debata parasi roha buluni na mangalehon kesempatan nauli hita marsaor sadarion. Diamang padita uluan amang naibaho dot inan nahua hormati hami soni nang inang pendeta Boruta Soit dot amang nahu haholongi hami nakso dison amang padita harahap oras ma dinasida lausoni manang disude amanami nang inanami parhalado ni huriatta terlumobi ma dihamu damang do dainang kahanggi nak pinaribot sude mahita tahe ruas ni huriatta dohot naro marminggu sadarion mauliate ma parjolo pasaton nami dihamu saluhutna atas perhatian nabalga doa dot akka hatanauli noksahat Tuhan sayang giat ma dipasu-pasu dibatai menabailas niroha dihami sekeluarga jadi mauliate ma hubasat tami dihamu obartu acarata di Manogoton naikon marpanidangyo kami di Jolomuna apala naubalga nomor sada mauliate ma di debata tuhatta parholongido na mga lehon nguluta sude ibana do na mga ramoti hita ibana do na majagay hita ibana do na patupa na manarihon sudilas ni rohatta na sahurion tuktakas doi tapak kilalahon siya tiki tu tiki boy marsonak-sonak kita saluhutna memuji ibana tanpa gangguan apapun di huriat tahun. Di bani ikon lam jonok dohita tuibana idengga basana na toktong nilehon na dihita saluhutna. Napaduahon hobartu naung jinahahon ni amang sekretaris ni huriat tanakin dia kapangulayon nami muliate ma di debata bisa dari hami doi takas dang margogo hami dang adong gulmi nami berkemampuan mangulahoni alai didok akan namalo do kalau tidak mau mencoba badang boy dang adong na boy tarula ko alai mga sahod di bata pos ni roha ni ulahon ulaw ni moliate ma di bana dingkado mardalan saluhutna di bayani unang adok kita na majua manguloy mahita diaka pangiduan ni Tuhan
na naik sulot ta di hurion. Asa marbungara ni bana, marsangap debata, marhite huria HKBP Cibubur. Jala laos di Bagasanido, kusadari kami takas, di akka ulaw ni saluhutna, udang do hakurangan namin. Marpangiduad do kami di Obason, akan na ding ganima taingot amanginang nahurangi kami na sa tuhat tamamanggoy sa luhna asa marhite generasi penerus tujolo boy tabadenggan sudi ulaw na naik si pamasota di hurion. Lausongonima nang di sude ruas terlobi wek 10 do parhalado ni wek 10 nama militami di tahun 2008 gabe calos citua. Maafkan amangina ya kahahurangani ido natolapan alai molotung marpetsiu pehami mulai sadarion pos rohamu dang do rohanami siak kamu toktong do kita sesuai komitmen ni wek 10 na ikon berusaha semaksimal mungkin para deroha do pikiran terlebih kasih patu paon dia katikina di sude ulau na pinatupan ni huriata molotuk pe songoni noek panidangyon na boy terpatu pahami amangina narap mangula dohita saluhutna di hurion marsitangyangan mahita asanggiat ahan atau parsita nang pinarsita ni huriata HKBP Cibubur boy terwujud tuaka tiki namar dapot hipasita saluhurna dawaka parmaraan terlobi parsahiton saya dipergugui tuhat tahita di lehon nasa narikot. Lasonima nang didongakku sude perhalado dot amak padita. Aku nami do amang jujut dojut rohamu hubai kami. Mapok kamu hame amang dot inang padita. Aka haposod nami di dot pedek ni aka pengalaman nami. Dan adong maksud tujuan na asli. Dalam pos do rohaku di sude dong aku parhalado amang do tinang. Sedarion macalas rohaku retahita saluhut na pungu. Mardame sona kita lau mangula akau lota na duki. Ngolo dos tahita dabi muradoi ulota saluhutna sanggia ma nunga denggas satikyon lam tudengganna nak tujuluan nyari selamat kita sudah perhalado asanggiat marsi hara-hara todita sahat kita mangula toholatai tuk songonipe hatanami diopason pagajak kamu mah di rohamu nadang apalah huboto marhatanauli tak ni mana tolopawa manginang jadi rasma rohata saluhna terlobi sadarion tabuji matuhat tabutima matutu
Saunari sa meta tutikina madokata maulate tu situana pensiun mewakili ruas Nihuriata sianu 10 amang M Sitapul tikion ko pasata itu mamang. Horas madihita salhutna Horas. moliate maditu hatta moliate madihita salhutna terlogi di amang padita sude amang situa nang inang situa maradu sude tahe ruas naruau naing sian wi 10 pasahaton hata ha mauliateon tu amang situa nang pensiun dia pala ditikyon amang situa gultum adorang so pemekarat do pewita mulai 2002 terus lo hita marsaur di bagasan pertanyangan wik jalaringgad do parsaurata sahak nadidit tahbisot amang situa tahun 2000 sia sahak tu sedarion na pensiun amang dinggad do parsaurata di wiki amang doh dainang molotung pe pensiun sian situa na pensiun sian eskamai hara di umur nama bain alawai anggo harapan nami songon ruas wi 10 terlobi anggo hasib tuan nyamang unang matok tongga be pensiun sepanjang hayat asal tok kita marbui marsaur ruas doh amak situa di bagasan hadamion nang di bagasan guarnitu hatta dinggado parsaurata jalaringgado panuturion ni amang situa tu hami ruas HKBP wik 10 ra molo amak situaon sudedo ditada ruas nah di wik 10 khususna ala naringgas do amang situa namion mada poton dia karuas sipata na hurang dinggan dia kaparmingguan rodo amang situon mada poto sal sahali asatung ro tu bagas joloon lau marsaur jadi amang situa adalah suatu predikat yang luar biasa bahasa hudok kosongoni amang sappe di ngoluna sappe tu perbeda ape magodo anggo amaniaha upuniaha tinggal do disigabe situa tersurat do musei disilangi di hari ditikina situa wegultom jala jasni amang da 30 juta ipe daktari dai benon ni jubah ima ala tohonan nong dipasahak di bata marhiti pasu-pasu molo songonop pegabe pensiun i holan umur ma nama baini sian parsuratan ni gereja mai lepas berat rasanya amang untuk melepaskan tapi apa mau kita katakan karena umurlah yang membuat good bless you didok hatani tua-tua ador haduk katugu-tugu ni lebu ador hatiti tugu-tugu ni horbo penggeng mahamu amang inang penggeng soramatua asa takas muse takas sahat tu namar nini takas sahat tu namar nono horas di hita salukna Horas. Saudari saat matikina madokata mewakili perhalado
Mewakili Perhalado Penasa Matiunang Situa NE Buru Panjaitan. Na pinarsangapi hami, amang pendeta resort, amang pendeta Naibaho, na pinarsangapan ima pendeta fungsional, inang pendeta Buru Tasuit, sude dongaku parhalado, nang songoni utusan-utusan setiap seksi, utusan-utusan situan na pensiun, utusan wik sian wik sada 100 wik 12 utusan kategorial nang songoni ruas ama ina dohot na poso bulung horas ma di hita saluhna tamado parjolo hita mandok mulate tutu hatta ala diramoti do hita satu sadarion jonjong audison mewakili sude dongaku parhalado ala kesepakatan sian hami parhalado mulo adong dongan na pensiun maka dongan na seangkatan ma namandok hata jadi kebetulan au seangkatan dod amang sintua we gultum tanggal 10 Desember 2000 sia di tabalhon mahami walu situa adong guru nami di son hui dan akinian amang pendeta tambah almarhum amang pendeta Sregar dot inang pendeta Boru Nenggolan ima guru nami nama ngajari kami jadi amang Sibarani amang Tambunan amang situasi tanggang ngapar jolo pensiun molo amang Sianturi udah almarhum dari Wik 8 saat mua sonari tu amang sintua we gultum saat diula amangon situa nadileon tuhani tu amang sintua we gultum jadi nang pe sahalaku jonjong dison dongaku parhalado narap do hita menyampaikan tanda sukacita kita kepada amang we gultum. Jadi memang lebih kurang 10 tahun hita nang ditabahron amang gultum tidak waktu yang pendek bisa dikatakan waktu yang panjang 8 tahun amang sebagai dewan kebetulan kita sama-sama dewan 2 periode banyak hal yang kita lakukan khususnya amang yang lakukan untuk pelayanan lebih baik dari hari ke hari Margo Godo Amang menjalankan semua program ala diramoti Tuhani, didongani Tuhani Amang Mangula. Jadi semangat Amang itu yang dapat kami ambil untuk kami yang belum pensiun melakukan pelayanan. Satu hari Kamis, na sermon hita di Dokonamang do adong beberapa hal disampaikan ke Dewan Marturia songonema inang songonon ina amang. Jadi semangat amang itu tidak berkurang nang pe amang saunari pensiun mulai tema di Tuhani dan sude parhalado boy menyelesaikan tohonannya di sini amang tadi maragenda masih bergelegar suara amang boy amang menyelesaikan tugas amang hikmat tadi kita beribadah itu karena kuasa Tuhan. Selain semangat amang, dukungan keluarga sangat berarti buat amang. Anak-anak amang, Boru, Parumain, Dohot, Hela, Pahopu yang mendoakan amang supaya amang dapat menyelesaikan dan tetap semangat menjalankan tugas. Nang songoni terutama tu inang yang senantiasa mendukung amang. Saya melihat secara pribadi
molo sangahi tapi piga hari sermon, memang malam kita sermon, inang dengan setianya menunggu amang pulang selesai kita sermon. Husukun buasa inang dang mulak, paimahon amang, kata inang. Nang songoni udah berdua di bawah, buasa dang mulak amang inang, hudok konsongoni, paimahon yang dijemput. Jadi ada kendaraan menjemput amang inang. Jadi kebersamaan di dalam pelayanan itu yang kita tidakkan, yang kita lihat dari keluarga amang. Berbuah yang amang lakukan khususnya keluarga, begitu juga kepada Huria HKBP Cibubur. Gajang mau umurni amang, sehat-sehat mah amang, nang songoni pinoparni amang, senantiasa Tuhan berkati. Ima hatasian Hami parhalado molate Tuhan memberkati. Napar pudi sahali pinasama tu amang pendita resort. Tersamini pe. Setawi tu kita saluhuna salenari si sadahata mahita jong kami dison madok maulate tu amang situa gultum dolo inang baru pak pahan. Lobi 2 tahun sautik kami marsaur dohon amangon di tonga-tonga ni huriaon. Dang napa buahon jala dang napa buah-buahon alai maka tidak kudo. Dapok nami amangon di son songon situa maaf ngawlu cuci darah. Kadang 1 kali, jangan-jangan ada 2 kali seminggu mangate. Jadi nah huboto 2 tahun nasalpu nggak 2 kali seminggu cuci darah. Alena huwa tidakon semangat ni mangon lu bisa anak muda. Herana so tabereng 2 dong sahid di pamatangna. Alani semangat nana luar biasa. Alani maulati mamang di semangat teladan dan pinasahak muna tuhami songon padita nama merek semangat muna. Semoga semangati mengalir tuhami doa ke perhalado nang kita saluhna ruas ni huria boha sokot hadua dipilih kita situa kurang sehat doa amangom babu tina dan kadang alas sermon ya dihatuang nia ale padonganium di debata di hati dakondasi datakas iru sabui saat tutikon jalesogot haduan imatang yang tak asa di bagasan pangaromotion di tuhata amang dohot inang dohot pinopar tuhata mapasikopo pasupasuna tu amang dohot inang dohot keluarga molepe hupaborhatami atas nama ni huria gabe pensiun alai gogo muna pikiran muna roha munai totong maliak kamu tu huria HKBP Cibuburon cara khusus nak kini wik 10 tuhat ma pasti kopon lasni rohatna dohot pasu-pasuna tu amang dohot keluarga ima nabui hu pasahatami apala ditikon ope ta paujung ma perpungata merede hita 220 lalu jongjong mahita los tanya ko mapiliat taturo pan di debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banwa gijang hodo haroroni saluhut
Sila lo nadengga doh nasa libasan na maulutus. Upasata mi masiyan na nilohon mi tuhami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi notus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulan harajon mu di tonga-tongan ni huriam doh di Portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami. Godang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banogidjang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say South malomo ni roham di bano tongaun songon na di banogidjang. Lehoma tuhami sadarion hanguluan siapa. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di do pakot Tuhan de batama bohina tuho jala di parsorhoma damena tutodim. Perhaladu tu sama hita al amang asa tu amanami nanami molo radero hatta majalang salam sehat tu amang dohot keluarga di Julun. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu dua ya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Oke. Ayo tuh. Amang.